Lesson 34. Setor. Se, as was said before, becomes set in front of a vowel, as we can see here. Setor. It also becomes set in front of a silent H, because that's effectively the same as being in front of a vowel. The letter T is added to prevent the two vowels, se, the e of se, and the o of or, from coming together. So, cet or, this gold, or that gold, cet or. Cet argent, the same thing's happening here, cet argent, this money, or that money, or this silver, or that silver, cet argent. Mouvement. Avez-vous cet or? Non, monsieur, je n'ai pas cet or. Avez-vous mon or? Non, monsieur, je n'ai pas votre or. N'avez-vous pas cet or? Non, monsieur, je n'ai pas cet or. Avez-vous cet argent? Non, monsieur, je n'ai pas cet argent. Avez-vous mon argent? Non, monsieur. Je n'ai pas votre argent. N'avez-vous pas cet argent? Non, monsieur, je n'ai pas cet argent. Désirez-vous cet or? Non, monsieur, je ne désire pas cet or. Désirez-vous mon or? Non, mademoiselle, je ne désire pas votre or. Désirez-vous votre or? Non, monsieur, je ne désire pas mon or. Désirez-vous cet argent? Non, monsieur, je ne désire pas cet argent. Désirez-vous mon argent? Non, mademoiselle, je ne désire pas votre argent. Désirez-vous votre argent? Non, monsieur, je ne désire pas mon argent. Aimez-vous cet or? Oui, madame, j'aime cet or. N'aimez-vous pas cet or? Non, madame, je n'aime pas cet or.
Aimez-vous cet argent? Oui, madame, j'aime cet argent. N'aimez-vous pas cet argent? Non, madame, je n'aime pas cet argent.